Sabbath. Lesson kum thei kik ding hun hoih pha pia Topa tungah lungdam ko hang. Kimuanna nei lo i mana ken tomcik khat kiatna khat nei kik ning maw. Kote nei Topa tuni ka sa na thute ka muhmuh ngei, ka zakzak ngei ahi hangin a thakin kote lungsim sungah na nong sep ding a, nong ompih ding, nong panpih ding utin Topa Jesu min tawh Topa ka sa. Amen. Lesson tawh kisai ka ngaihsut khat hong gen masa kong ne. Theihna neih loh hangin ah, Kawl hun ah Sia Sem in ah, khatvei na i lai nangawn hamsa i sak laitak Kawl lai in ah na hilh in ci-in ah, aman hong khual hong zinsan. Khual hong zinsan in, kei ka zin loh phamawh hi, nang na hih loh phamawh hi, midang om lo hi, thu hong ngetsak in ci lian ta, heu ci kei zong ka cih nading thei lo, puk ding in ah thu ngen in, hih suk pong in ah, ka man bang ciang a, nan dai in ah, hoih mahmah in ci ta bilbel in, cih dan a bangmah thei lo hangin ah, thu a kigen nai lang sung bang kigen pen i lak theih mal khat mal nih om le zong ei a din manpha ta hi ci maw. Tua le nung a khaipi bang zong thupi sa in, i pa ta pa in ah kuamah khiat nawn lo dia cihte aman zong hanciam ta dih ta hihte kei bang ama hih theih dan a hih theih ngap lo hi mawk kai ve. Hong hih theih zatzat sa mahmah hi. In ah siapa nong gen i dan ah pen a chongpi a hih suk ding dan in ah ka na et et hang siam thei lo kha te i siam bangin ah i hih theih dan in ah kikum suk hi ni in ah, hong kiseh lo hi le pen hih ka hih za en lo ding ci ni maw, tua zong kei a ding hamphatna khat hi ci-in ah lungdam ing. In, hih pen i lesson nga nai ven maw. In ah lesson nga na sungah, buppi a en a dan a la dingin ka kituatte i nuntakna, i neihsate pen Pasian hong kepsak bek tham lo in ah, i pumpi i nuntakna zong pen Pasian hong kawm ahih man ei a ahih loh zia tua, a buppi dan in ah ka lakte tua dan mukhia in. I kam ngah i simkhe ngeingai dia khol in ah. Khat, nih, thum. Ahi zongin Pasian in ama hoihsak bangin lungdamna thu apna tawh kizui-in thu a gen uh a, mihingte lungkim nading a gen hi loin, a lungsim uh sittel Pasian lungkim nadingin a gen uh ahi hi. Thessaloni masa lian 2 a neu 4. In ah, lesson hun sial nop kisa in ah, kigen ziahziah in hoih mahmah. Ahi hang a pammaih thei pen ni thum ni ciang khawng a peuh kiman thei te maw. In, hehpihna tawh no zong a tom thei a, hong dawng kekkek ding hong muang ing, en tek ding zong hong mawh ing. Tua ahih manin ah kei zong ai thei bang a manlang in hong hih ning, tua khit ciangin ah i siapa in hong khup ding a, nuna hong khup ding ama a cial bawl khol ni in ci ni maw. In ah en pen i theih dandan, i muh dandan gen ziahziah ding ahi hang a, a bang ia siapa gen dan le lawng khat a i pai theih nading a, a nunung a, a mante zong, a khialte zong a man hong hih theih nading tua khat a cial masa khol hi ni in ah, i siam tawp in ah kikum tawp hi ni in ah. A thulu ah Eden khit neihsa kepna cih thulu tawh paisuk leng. Eden huan ah Adam le Eva tungah Eden huan a nate a kem dingin ah muanna tawh amaute Pasian in ap hi ci maw. Tua mah bangin ah leitung nate a kem dingin ah thuman thutak a cing a kem dingin ah hong sawl hi ci. Ka tomlakna tua bang dan suk ziau a ve. Eden huan ah Pasian in nate kem dingin ah Adam le Eva bawl in ah, tua mah bangin eite zong leitung nate banah thuman thutak a kemcing dingin ah ei hong sawl hi, ci hi in ah, tua sungah kikup beh nop om diam? Thuman thutak a cing a kem ding Topa'n hong sawl hi. Koici bang a kem ding ci Pastor Tawng in. Pasian thu ahih leh koici kem ding a, leitung nate ahih leh koici kem ding a. Phi nei hia? Leitung nate koici kep ding a, Pasian thu koici kep ding? Phi om kei leh hong kemsak ahih khit nungsangah ei deih banga zang lo ding cihna hi dia. Neihsa zong, i pumpi zong, Pasian i hong kemsak ahih khit nungsangah ei deih banga zat lo ding pen Pasian i deihna hi cih khat in a phi kei muhdan suak ei. A khit ciang thuciam. Mesen in bel Pasian neihsa kem mi in leitung nate mitsuan nawn lo ding a, Pasian piangsak pa le ama nasep mitsuan hi. Neihsa kem cih ciang a kem, a cing a kem inn khawng ah koih tet bat hi lo in, i Lai Siang, i lesson in bang ci a le, leitung nate mitsuan nawn lo ci maw, kilamdang sa. A bang hiam a deihna ci khat a maw, kei mi deih. Piangsak pa nasep mitsuan ding maw. Thuciam Lui sungah neihsa zekte cih tawh kisai in ah, Thuciam Lui sungah Piancil a lian 39 a neu 4 ah Joseph i thu na na gelhsuk hi. Joseph pen Potiphar inn sungah a om, i theihsa mah bangin ah, om in citak ahih manin ah, ama inn sung a uk dingin ah, tawh khempeuh ah, tavuan khempeuh ah thuneihna pia cih hi tengah na na atsuk hi. Neihsa kemte in amau tungah a ki-ap vante nate thei ding uh hi. Na hong ki-ap in en thei lo. Tua koi tengah om hi a cin, koi tengah om cih zong thei lo, thei in ah. Tua leh tua a deihna bulpi in Joseph i nuntakna sungah ama i neihsa kepna tungtawn in ah en bang la thei ding, bang tenkhan sa i la thei ding hiam cih kikum ding ei leh. Hih tengah neihsa kemte in amau dinmun kitel lo hi ci maw. Tua leh nuai Isaiah 22, a neu 14 ah en suk leng, Hezekiah kumpi in a sep hun sungin sum van le nate kem dingin ah Sheba kiseh hi. Ahi zongin ah Sheba in a na kepna ah citak lo ahih manin bang tuak hiam ci. Hih tengah a Lai Siangtho sungah ka tomlakna, Pasian in Sheba kiangah Eliakim tungtawnin ah, bang hangin nang adingin ah hanhuk bawl na hi hiam? Nang mithatpa aw, Pasian in nang bawlung bangin nang hong lawn ding hi, ci. Ama sih nading kamsang a dia sia Eliakim a cipa tungtawnin ah, Pasian ama i thu, ama i lam thu piang ding pen na na gen. Tua ciang neihsa kemte Topa dinmun ah om hi ci. Neihsa kem i cih pen Topa i dinmun ah om. Topa in muang ahih man amau dinmun ah om hi. Hia i nasepnate zong en leng, ko bang ko nasepna Amazon ci ni. A ta thite pen ko mu kha ngei lo kai om. Ahi zongin amau muan mite koih in a, amau nasep, ta thite nasep a sem hi. Tua mah bangin a Pasian in ei ama nate a kem ding hong muan a hong koih hi cih etkak nading khat. Tua tawh i zawi tawn sa ing. Hih thuciam lui sungah neihsa zekte cih tawh kisai behlap loh khawng om diam? Om kei leh thuciam. Joseph i genna mate, Pasian in Joseph cihtakna pen kei zang a, kial ding hong ding ciang a, a huh thei ding a maw. Kialpi hong tun hun ding ciang a, tua a neihsa teng, kumpipa Pharaoh neihsa teng a zek thei ding a Pasian in muanna Joseph tungah nei ahih ciang, Joseph pen a sia ahih ciang maw. Tua mi tampi nuntakna a hon khia ding a, a innkuanpihte thei lo gam pan a, mun tuamtuam pan a mate, kialpi sung teng a Pasian nasepna, tua khit ciang innkuante mahmah zong Pasian lam ah kihei theih nading a, Pasian in tua dan Joseph te a dinmun sang ah koih ahih ciang maw. Tua. Lungdam ei. Joseph pen ama i cihtakna zong kidawk na sana ua, citak ahih man a, a se, mi muanhuai hong suak, mi muanhuai hong suahte amah neihsa zek siam mi hong hihna a paisuk le. Luka lian 12 a neu 48 ah, nasempa in a topa deihna a theih loh manin kidamsat zaw deuh ding hi. Tampi a kipiapa tung pan a tamzaw kikal ding hi ci ka na tom laksuk hi na. Hih tawh kisai na behlap nop le a thupi deuh gen nop om diam? Nasempa a topa deihna a theih loh manin a dan thuak ding pen kidamsat zaw deuh ding hi ci mah. Tampi a kipiapa tung pan a tamzaw kikal kik ding hi ci. Ya, Luka lian 12 a neu 48 ah na at. Tua khit ciang a pilvang neihsa kem mi khat in Jesu hong kum kik ding kigingkhol mi ahi, mi hi ci. Mate lian 25, neu 20 le. Tua ciang Korintu masa lian 4 a neu 1 pan 2 ah, nasem i cih pen Topa tungah citak ding kisam hi ci mah. Khat leuleu ah, ya, pawlpi siate a cihna, pawlpi siate, pawlpi makaite a na gen sungna sim ning na. Titu a lian 1 a neu 7 ah, pawlpi siate pen paubang lo, a kiphasak lo, zukham lo, ngongtat lo, huaiham lo, zin le leng do siam, thuhoih a deih, pumpi a ki-uk zo, a thutang a siangtho mi hi ding hi, ci hi ding a na gen suk. Pawlpi siate a cih hangin ah pawlpi mite zong a tua bang ding bel Pasian hong deih veve cih bel thei tek hang maw. Tua khit ciangin ah Peter masa lian 4 a neu 10 ah, Pasian kiang pana i ngah nate midangte phattuam nadingin na zang un ci. Pasian kiangah na ngah uh nate midangte phattuam nadingin na zang un. En sum khawng ngah, In a Thek Ri Than bang, hia ka pute khat in a, a nu, hia ka u Cing, hia ka ute zak a, nu no sum tuk tung ta ci leng nong khak zo dia kici lian dan e, ci dan. Ei nuntakna a ding na sum bel a tuk tung suak e maw. In a, tua tungtawn a en i zek siam hiam? Mite phattuam nading i zang hiam? Ei a ding i bang i beisak lel hiam? Minus piahpiah ta in a, lei tawitawi in a, i vek a loh suk ziau khawng i khak leh Pasian i deih dan ahi diam cih mate mimal kim i kingaihsut ding. Pasian hong piak tha le ngal ngaihsutnate that suak ding i hiam? Ka nuntakna Khrist ahi, ama nasep nading na ka nungta hi. A hong hehpihna thupha kemcing mi ka hi hi cih ding kisam hi, ci maw. Pasian hong hehpihna a kemcing mi ka hi hi cih ding kisam hi. A citak neihsa kempa in mihing tawh in mihing tapa hong pai kik ding a kiging khol hi ci. A citak nasem i hih leh mihing tapa hong pai kik ding ni ciang a kiging khol mi hi ding hi. Hia nuai ah Luka lian 12 a neu 45 ah, tua nasempa in ka Topa hong ciah hak lai ding hi ci-in zukham ankhamin a om mawk leh a Topa pen a theih loh hun in hong tung ding hi ci. A citak lo nasempa i omdan pen Topa Jesu hong pai lo ding hi ci lo hi ci maw, nunga papa hong gen dan hi. Topa hong pai ding mah ci ahi zongin ah Topa pen hong pai hak lai ding hi ci ahih manin ah a ut bangbang zu ne sa ne in om lel a om laitakin ah a Topa pen ama kigin loh laitak a hong pai hi ci-in. Tua nunga papa genna, Sianpau genna ci ni in ka ngaih kik leh hoih sa semsem in a thugen dan pen a kamsang nu a sung teng hi in ah Lai Siangtho thute telkheh thei mahmah hi. Ei zong a citak lo nasempa mah bangin ah Jesu hong pai baih ding hi i kam in gengen in ah, a hang in ah i nuntaknate in saupi tak gel in ah i nuntaknate saupi i gelgel lai leh ei pen nasem citak lo pa ci-in ah Pasian hong ciamteh ding hi cih zong a thak a i phawk dingin ah deih hang. Tua tawh kisai kikup lo, amdia thuciam thak sungah neihsate zekte cih tawh kisai. Am pak kei leh Pasian thuthuk kemcing cih tawh kisai a pai to ni. Galatia lian 2 a neu 2 pan 3 ah, note lungkip in itna tawh na kipumkhat na suah nading uh ka deih hi, ci. Pasian um ci-in ah i kipumkhat theih kei leh pen Pasian i deihna hi nai lo ding hi a, ci pen hi tengah Galatia lian 2 a neu 2 pan 3 ah na gen hi. Khat leuleu ah Timote masa lian 3 a neu 16 ah, Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh hong pia hi a, thuman hilh nang le a khialte tai nang, a man lote a man a puahphat nang ahi hi, ci. Tua khit ciang Timote masa lian 3 a neu 9, pawlpi upate kei tung tu leuleu na hong sim ning. Pawlpi upate in gamtat hoih, a lungsim citak, lenggah zua tam ne lo, sum thu ah a huaiham lo, upna a kip mi hi ding hi, ci maw. Vekpi a ding zong pa zel, siapa ding zong pa zel, kei a ding zong pa, vekpi in huam hi maw i nuntakna. Koici nuntak ding, koici kalsuan ding, ci, koici neihsa kep ding cih pen in hih tukal lesson in huam kim mahmah hi. Pasian a hong lahkhiat thute thei a, tua lote i theih zawh ding hi lo hi. Pasian in hong lahkhiat thu i cih pen Lai Siangtho a om bang hi a, Lai Siangtho a om lo pipi pawlkhatte in ah Pasian koici piankhiat hiam? Pasian nu a nei tam cih mawkmawk khawng mate, phattuamna om khol lo khawng, thu khawng deihtak ngen in ah, ni sagih antang thu ngen in Pasian in nu le pa hong lak in cih khawng a ngen om ngei ci e maw. Pasian in pen kamsangnu genna, ama i hotkhiatna, ama i gupkhiatna i ngah theih nading ciang khat Lai Siangtho ah bangci a tu kauh dan ang koih kingkiang i san theih nading maw. Miniam penpen in zong a san theih ding a, Jesu pen ei a ding a hotkhiatna i ngah theih nading lampi khat hong na honsak kingkiang bek hi in, vantung gam i tun tak ciangin ah vantung thute, i theih loh thute tampi tak Pasian hong hawm kik ding a, eite tungah hong gen lai ding hi cih zong siate tungtawnin za ngei hi hang. Thuhilhkikna lian 29, neu 29, Pasian in hong lahkhiat loh thusim om a, thukhamte i zuih dingin hong lak hi. Ken a i cih mah, i cih pen hih Lai Siangtho hong huh pah maw. Pasian hong lahkhiat pen thukham zuih ding hong lak hi. Ahi hangin ah ama thusim tampi tak om lai hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawn kithei thei hi. Korin masa lian 4 a neu 1 ah, nasem i cih mite pen Topa tungah a citak ding ahi hi. Pasian ei pen nasem a hong nei khin ahih ciangin ah Pasian tungah i citak ding pen Pasian deihna hi hi ci Korin masa lian 4 a neu 1 ah hong gen hi. Pasian hong lahkhiat thuman siatna panin a dal dingin a kemcing dingin hong hilh hi. Lungsim kisuanna om loin thuman sungah kip ding i hi hi cihte. Timote masa lian 3 a neu 9 maw. Mihing in Khrist tawh nuntak khopna ah lamdang penpen in a vangliatna tawh Khrist a hong pai ding lametna ahi hi. Mihingte Khrist tawh i nuntakna a lamdang penpen pen amah vangliatna tawh hong pai ding hi ci mah. Hotkhiatna in a lamdang Pasian kiang pan hong pai hi-in mihing in a telsiang zo kei ding hi ci. Pasian hotkhiatna pen mihing in telsiang zo lo ding hi ci. Vantung mite in zong leitungah Khrist hong paina thu, hong pai ding hiam ci-in a tel zo kei uh hi ci lai. Vantung mite in zong Jesu Khrist leitungah hong paina thu na tel khin zo nai lo hi ci. Hih Pasian thuthuk kemcing tawh kisai behlap nop om dia, dot nop khong om lai dia. Hang kei le thuman thutak a zek mite ci a paito leuleu ni. A zo to ding ta. Ina. Neihsa kep i gen ciangin ah, van le nate bek hi lo pen a cih maw? Vantung thute, van le nate sangin tua thute kep ding thupi zaw hi ci maw? Van le nate zong Pasian hong kepsak. Ahi hangin ah vantung thute le ei mai, van le nate sangin tua thute i kepcing ding hi, Pasian hong hehpihna thute i kepcing ding hi ci maw? Tua ciang Efesa a lian 6 a neu 23 ah, mawhna thaman in sihna hi a, Topa Jesu tawh i kipawl manin hong piak hong nuntakna, nuntak tawntungna ahi hi. Mawhna thaman in si ding hi cih thu a om hangin ah Pasian amah hong hehpihna tawh amah tawh i kipawl a, amah i teel manin ah nuntak tawntungna, nuntak tawntungna kingah thei hi cih pen ei adingin ah lamet huai mahmah thu khat hih mun pan ah kiza thei hi. I neih a manpha penpen Pasian hong piak hotkhiatna ahi hi ci. I neih a manpha penpen Pasian hong hotkhiatna hi ci maw. Calvary pan ah hong tangkhia khuavak in leitung nate hong mutelsak hi ci. Tua khit ciang hotkhiatna ei a hi a, bang hang hiam cih leh Jesu in mawhmaisakna ama sungah i ngah hi. Efesa a lian 1 a neu 7 sung kimu thei hi. Tua khit ciangin ah upna tawh zuihna in eite galvan lian penpen hi ci. Efesa a lian 6 a neu 17na kimu thei hi. Tua khit ciang Efesa a lian 6 a neu 13 mah ah haksat hun adingin Pasian galvan na zang un ci. Kawng gakgak in thutak zang unla, awmdal bulh mah bangin thuman zang un. Khedap bulh bangin lungdamna thu na hilh un. Lumpuak bangin upna na nei un. Siklukhu bangin hotkhiatna na nei un. Pasian thu namsau bangin na zang un ci. Efesa a lian 6 a neu 13na, tua bang na suk diudeu hi. Haksatna hong tun a leh i thuak khak loh nadingin ah i awm i dal kul lai na, i kawng i gak kul lai na, na bang i sep ciang kawng gak kei leng, na sem kawk kawng bawm bik tawp nainai le lem loi ven mah, na hoih tak sep setset theih nading kawng gak kul ven mah. I awm ah bang lo khat peuh hong kap khak nading, hong theh khak loh nading awm dal kisam hi ven mah. Gal a kido ciangin ah lum le tei in hong tawh a kidal nading lum, teipi le thaltangte dal nading lum a kisam mah bangin ah, tua bangin ah, haksat hun ciangin Pasian galvan i zat ding pen Efesa sungah hong gen hi. A tawpna lam tung ta ni. Nate kem ding tavuan neihna cih thulu tawh a khum lam hi ta. A pil neihsa kemte in sepnopna lungsim tawh sem ding hi ci. Pasian in a pil a cihte pen sepnopna lungsim nei ding hi ci. Tua khit ciangin ah a gah at dingin ah kiging ding hi ci leuleu. Topa sawl bangbang nial lo in sem ding hi ci leuleu. Pasian tawh kizopna tua bang i hih ding kisam hi. Pasian amah tawh kizopna nei dingin ah hong lunggulh hi. Pasian tawh i kizom kha hiam i nuntakna, Pasian in amah tawh kizom ding hong lunggulh den hi. A hong piapa in muanna tawh a hong kepsak ahi hi ci. Mimal in i sepna bangin i pulak kik ding hi. Thukhen ni hun ciangin ah nang kong kepsakte nang bang danin na zang hiam ci Pasian hong sit kik ding hi ci. Nate a kem dingin ah hong koih ahih manin ah sem lo in midang khatpeuh, ahih kei leh i pawlpi mi khatpeuh na na sawl in i ci mai ding hiam ci mah. I tavuan zong tukum kipat nungkum in ah tavuan kiseh hiam maw, pawlpi sungah, tavuan i kiseh tak ciangin ah a mipi ding bang om lo hiam, kiding ngai nga ding tampi tak. Tuate pen ei mitmuh thei ah Pasian nasepna hi pai ve. Tuate sem lo in i om a leh Pasian in ka na na sem hiam ci a dot hun hong nei ding hi ci maw i tengah. Na siamzah si lo in sem in Pasian mai-ah lawhcinna in siamna pilna tungah kinga hi lo a, na upna le sianthona tungah kinga hi. Nang siam, na siamna tungah a kinga ding hi peuhmah lo hi Pasian in. Nang i pilna i siamna i suanna zong Pasian deihna tawh kituak lo thei kha lai maw. Tua ahih manin ah Pasian tungah upna le sianthona tawh Pasian na a sem nuam mimal kim khat ciat i hih dingin ah Topa in hong deih hi. Lai Siangtho a tawpna lamah tungsuk hi ta. Korintu nihna lian 5 neu 10 ah, eite in Khrist mai-ah a sia hi a, a pha ahi zongin thusitna i thuak ding hi ci. A hoih zong thusitna thuak ding, a sia zong thusitna thuak ding hi hang ci. Tua khit ciang mihing in i deihtelna nei kei le hang, i gamtat banga thukhenna thuak ding cih pen thuman lo hi. Pasian in deihtelna hong pia in ah, ngaihsun kha kai ve, Satan bang Pasian nial dinga a kipat laitakin Pasian in that ziau le hi thei ding ahi ve maw? Ahi zongin ah Pasian in ama i thuneihna aana zang lo in ah, ama deihtelna tawh nungtasak in ah hingkhawi lai cih pen Pasian in ama dikna, ama hoihna hong kilatna hi zaw hi ci maw? Tua kikup dingah pai suk ni in ah, tua khit ciang siapa in hong kup ding in ah, ciam in kikup ding cihna ah Friday ni ah nek loh ding singgah a nek man Adam in khial mah ing ci lo in ah Pasian tungah bang na pulak hiam ci hi pen Piancil a lian 3 a neu 12na. Na bawlsa numei in singgah hong pia ahih manin ah ka ne kha hi na ci. Hih teng pan ah bang ten khansang bang ei a dingin ah bang mukhia hiam cih kidong leh a gen nuam i om na. Hih Adam le Eve tungtawnin kei a khial hi ci lo ahi na, Topa kei khial mah ing cih nopna lungsim nei leh Pasian i deihdan hi ding ahi lo maw? Ahi zongin ah aman Eva nangawn, Eva hang, Eva tungah dong leuleu, bang hang singgah na ne hiam a ci leh, Eva na bawlsa gulpi in hong khem hi ci sawnsawn mah teh. Hih tungtawn ah kei muhna ci ni, Topa kei a khial hi mah teh. Ei le Pasian i zopna a thupi hi. Mite i et ciangin ah ei a ding kiatna hi den mah teh. Khantohna ding, kahtoh lamsang ding sangin ah kiatna hi den hi. Mite i et a leh, mite i ngawh a leh cih khat kei muhdan hi. Hiah thumna a tawpna hi ta hi. Siapa in hong gen leh i bil bang dim dan ci-in ah, vantungmi thumte thupuak, Mangmuhna lian 14 a neu 6 pan 12 ngaihsun in ci. Tua tengah bang hiam cih leh, van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa bia un ci. Satan in ah Jesu kiangah, ka mai-ah khat vei hong kun lecin hih leitung na a hoihna manpha, hih leitungah na khempeuh kong pia ding hi na ci. Jesu pen amah piangsakpa hi zaw napi in ah, ama piangsakpa in a piangsakpa pen hong bia in na ci kik cih pen Kawlte pau le ne dah lo mah teh, hih ngam ek ai ve. Hih tengah a deihna, van le lei, tuipi le cikte a bawlpa bia un cih teh, a bawl lopi khat in hong bia un a cih, a cih cih mah teh siapa in. A bawl lopa in kei hong bia un a cih pen, tua pen hih tengah hong kilang hi. Siapa sam hi. Tuni a i lesson sim, i sim mai mah sut dingin a tomin kikom ni maw? Thupi sa na, thupi mahmah. Number 1 ah Eden hiah om. Eden khit a neihsa kepna ai ve maw, i thulu ah. Eden huan ah Adam le Eva tangthu en ni maw? Khat. A nihna, Lai Siangtho lui thu hong ci ziau ai ve. Lai Siangtho lui thu. Tua sungah bang a i etteh ding maw? A thumna, Lai Siangtho thak hong pai ai ve. Lai Siangtho thak sungah bang a en phattuamna i ngah ding. Tua khit takteh Pasian thuthuk. Bang a Pasian thuthuk. Tua thuthuk khit takteh thuman thutak. Hi lai. Tua thuman thutak i cih bang a. Tua khit takteh our responsibility, ei i sep ding bang. Hih lesson a tom takin gen le maw. Nambat khatna, Pasian in ei teng mihing hong ai ve. Eden huan ah Pasian in Adam le Eva a koih lai-in a puah ding bek a a koih ei ve. A hang citak lo ai ve. A citak lo teh a kemsaksak suakna kemsak lo hawl hi ai ve. Thei vong maw. Pasian in a hoih penpen mun ah hong pia, lian penpen le a nop penpen a koih in a cihtak loh teh ama deihtel tawh paikhia. Tua pen i lungsim sungah tua phah ni maw. A nihna, Lai Siangtho lui thu hong gen ai ve. Lai Siangtho lui thu a hong gen teh tua i lesson hong genna Joseph hong tangpau ai ve. Joseph hong kihel mahmah ai ve. Joseph i cihtakna, tua in nang le kei bang hilh hi na ci uh a. Nang zong na ut leh Joseph bangin citak thei lua teh. No excuse. Mawhmaina ngah tuan kei ni teh. Midangte tampi tak a siat hang Joseph khat zong Pasian mai-ah dik thei ahi aw. Nang zong na paulap ding om kei teh. Na sa kai ve kei ka lungsim sungah cing lo kisa kai ciangah thupi sa. Hi mahmah e. Abraham te zong leitung siatna lakah a om hang hoih thei lo maw. Na paulap ding bang om. Kei tua hang hi, tua hang hi na ciang na zuau hi ai ve. Hong hilh dih hi aw, a takin Joseph nuntakna hi. A tawpna, Lai Siangtho thak. Lai Siangtho thak hun ciang bang ci. Hih takah, tua i pulak deuh dingah Lai Siangtho thak ciangah limtaka gen uh inah, Paul in a gen ah, Topa Jesu in hong gen, i na neih zahzah, hong piak zahzah, hong lamen. Tam hong piak leh tam hong ngen ding, tawm hong piak leh tawm hong ngen ding. Tua in bang hoih a guai. Kuamah suak tak hang e. Mate, mimal in kuamah suak tak e hang e. Nang Pasian in tam hong piak leh tampi hong ngen ding hi lel in, tawmcik hong piak leh tawm hong ngen ding hi lel in. I hih ding i zah. Mangpau in stress ding maw. I zah na tan kikim ding ai ve. Maw le, hiah ding li ding ding inah hau hong ding. I din a tom a sau om hi viang maw. Hiah dena hau hun pen hiah zang khat a kung lian level a tomten a bat het lo hang a sauten hih ci hi thian hi ve. Aina hanciam det lo ding hi ve. A hang Pasian koihna tua hi lo. A tomta dinga a dian khop mahmah a bat dinga a koih mah banga a sauta dinga zong a dian khop mahmah a bat dinga koih veve hi ve. Pasian hong koih criteria kikim lo hi ve. By the way, tuni phuat ding kikhawm nuam mahmah hi. Lamen lo, kei nung lamen lo kha kai ciang. Hong khawm, hong pai ding lo. Mate, hong ngai mahmah hong e. Hong pai ding lo. Amah tungah ka gen zelzel. Ka ci u sianpi hi, kei tun citizenship, citizen. A zi hang hi ve. Amau nupa, Malia ka let tha te ve. Ka hamphat dan, ha. Amah mah nai pan ko, tapi. Na tung pa le. Criteria. Kuamah a suakta lo. I siapa sep ding om lo. I upapa sep ding om lo. Numeite sep ding hi. Papite sep ding hi kisai kei. Nang a ding hong piak zah le na vengte hong piak zah kikim. Kuamah no excuse. Ngaihsun le cin. Khat veve no excuse. Suahtak kimiatna ding om lo. Adam in a kipia a hih nop lote hawlkhia. Joseph hun ciangin zong Joseph i cihtakna pen a hi thei nang le kei in. Lai Siangtho Thak ah zong tua bangmah tun tua le i Pasian thu kici bang. Pasian thuthuk i cih bang, bang hi pen ding? Pasian thuthuk i lesson hong hilhna, Pasian thuthuk a lian penpen hiam cih leh, ciamteh ni aw. Jesu nasepte hi ci e. I lesson, Jesu nasep banga tua teng khempeuh pen Pasian thuthuk hi. Dawimangpa in tua pen a lehlam ah hong hei, hong hei. Tua pen Pasian thuthuk i kep ding e. Pasian thuthuk. Tua ciang thuman thutak cih lian pen, thulu ban maw, thuman thutak cih pen Calvary ci ziau. Tua hi leh no bang na lo ding uh a? Jesu sihna mate, Jesu hong tatkhiatna, hong hotkhiatna, hong gukkhiatna. Ngaihsun aw, tun i lesson in hong hoih pen. Hih ah Eden pan a hong pan ahi ve. In Eden pan a neihsa kepna ci hithiat ahi ve. Stewardship, steward. Eden pan a a kepna pen Adam nuntakna tawh nang le kei i kilam theih ding ahi. Pasian in nuntak nuam hong pia mahmah in, Adam in ama deih tel tawh paikhia. Pasian in it mahmah ahi hang a muhdah man a hawlkhia hi lo in, Adam ama deih tel tawh paikhia hi aw. Tua bangmah in nang le kei zong kipai thei lo. Pasian in tu ciang thuman thutak i muhna bek tawh gupna hong pia ding hi het lo ahi. I kip kul le, i let kul le, i stress kul le, i kizan kul le, maw, i kizan dan, i haksa dan a vekpi a kikim ding. Na ding baih deuh, na ding haksa deuh om lo ahi. Pasian thuman thutak muh nadingin i haksa dan kikim in, baih i sak dan kikim lel ahi. I theih ding maw? Ai, tuate in bel a zo mah ke, tua dan, tua dan. Tuate a dingin bel hi mah ahi ve. No excuse ahi ve. A pat hong pan. I theih ding a, kuamah i ko ding om lo. Nang le nang, kei le kei, eimau tek ah a mawk i cih lel ding ahi ve. Gupna i ngah nop leh hi lel. Gupna na ngah nop leh ngah ding, na ngah nop leh ngah lo ding hi lel. A tawpna penpen ah, our responsibility. Hih tek ah na thupi. Pasian in hong itna pen, hih lai hong pan, hong pan in ah, hong it dan, hong gukkhiat dan, hong tatkhiat dan, a thusimte, vantung mi tel lo pen Topa Jesu nasep ahi ve. Topa Jesu hi mihing banga, Pasian takpi mihing banga hong pianna, gupkhiatna, hong sepkhiatna pen vantung mite in hong tel lo ahi ve. Tua thu pen Pasian hong itna hi in, tua khit teh aman bang hong ngen, hong piak zahzah hong ngen. Mawk koih het lo hi aw. Hong tam piak leh hong tam ngen, hong tawm piak leh hong tawm ngen a ci ve. Kisuak ta lo. Tua kawmkal ah, what is our responsibility? Ei sep ding bang? A tawpna pen maw, Sadrak, Mesak, Abednego te hong dawk lian ahi ve. A kammal ngai lecin, ei sep ding bang? Daniel a lian 3:16 ah, Sadrak, Mesak, Abednego te in kumpipa kiangah, Nebuchadnezzar aw, hih thu tawh kisai-in nang mai-ah ka kihut ding uh kisam lo hi. Neu dam maw tua? Thu neu lo ahi ve. Meikuang tawh hal ding ta, meikuang sungah khia ding ta. Hih thu tawh kisai-in ka kihut uh kul kei, ci ngam ahi ve. Nang kiang le kei kiangah Pasian bang ngen tun, bang ngen hi nang ci. En leng maw. Guai, Pasian in tu zingsangin hih lesson tungtawnin bang a hong ngen? Hong piak zahzah, a tam hong piak leh a tam hong ngen in, a tawm hong piak leh a tawm hong ngen in. Bang hang hong ngen? Nang le ken bang ci dawn ding? Sadrak, Mesak, Abednego te in hih thu tawh kisai ko kihut kul kei. Excuse ka kipiak kul kei. Kei bel a tua ci deuh hi. Tua te tua ci deuh hi cihte om lo. Excuse om het kei mah ei, Sadrak, Mesak te. Nang le kei e. Tu-in sanga i le sini i lungsim hong tawh kha bekna Topa'n thupha hong pia hen.